Je n'oublierai jamais ce samedi d'automne où tout a basculé. Clément? Mon voisin d'à côté. Ce grand brin solide qui incarnait tout ce que je croyais inaccessible. A frappé à ma porte avec un sourire gêné. Timothée? Tu t'y connais en mécanique? Ma vieille Peugeot tousse comme un fumeur repentant. Viens m'aider au garage. S'il te plaît. Sa voix grave. Un peu rauque. M'a transpercé comme une lame douce. Et moi? Idiot que j'étais. J'ai accepté. Le cœur battant déjà trop fort. Nous vivions dans cette banlieue paisible de Saint-Denis. Ces pavillons alignés avec leurs jardins minuscules et leurs garages exigus. Où la vie coule sans vagues apparentes. Clément était marié à Émilie. Une femme vive et chaleureuse qui organisait des barbecues l'été. Ils avaient 2 enfants. Des jumeaux de 5 ans qui couraient partout. Moi. Timothée. 32 ans. Graphiste freelance. J'habitais seul depuis mon arrivée à Paris 5 ans plus tôt. J'avais fui ma province natale pour cette liberté anonyme. Mais ici, dans ce quartier familial, je me sentais encore plus invisible. Gai. Bien sûr. Mais discret. Personne ne savait. Sauf mes amis du Marais. Ce quartier lointain où je m'évadais les week-ends pour respirer. Ce jour-là, le garage de Clément sentait l'huile et le métal froid. La lumière du jour déclinant filtrait par la porte entrebâillée, illuminant les outils accrochés au mur. Il était penché sous le capot. Torse nu sous sa chemise ouverte. Muscles saillants luisants de sueur malgré la fraîcheur. Tiens-moi ça. Dit-il en me tendant une clé. Nos mains se frôlèrent. Un frisson. Ridicule. Me dis-je. Il est hétéro. Marié. Père de famille. Pourtant. Ses regards lingeaient parfois trop longtemps quand nous discutions par-dessus la haie. Nous travaillions en silence. Rompu seulement par ses explications maladroites. Émilie est partie chez sa mère avec les gosses pour le week-end. Je suis tout seul avec cette bagnole maudite. Il rit. Mais il y avait une amertume dans sa voix. Je connaissais ces silences chez les hommes comme lui. Ceux qui portent le poids d'une vie tracée d'avance. Usine le jour. Famille le soir. Pas de place pour les doutes. Soudain. En cherchant une pièce dans la boîte à outils. Mes doigts effleurèrent une photo cornée, Clément plus jeune. Enlacé avec un homme aux traits fins. Sur une plage méditerranéenne. Leur sourire complice. Leurs corps pressés l'un contre l'autre. Mon sang se glaça. Je la reposai précipitamment. Mais il avait vu. C'est ancien. Murmura-t-il. Sans me regarder. Sa voix tremblait. De l'époque où j'étais étudiant à Toulouse. Avant Émilie. Avant tout ça. Le silence s'abattit. Lourd comme une averse d'orage. Je sentis mon cœur cogner. Tu étais avec lui? Il referma le capot brutalement. Oui. Il s'appelait Lucas. On s'aimait. Vraiment. Mais ma famille. Mon père surtout. Il m'a forcé à choisir. Sois un homme. Clément. Marie-toi. Fais des enfants. J'ai cédé. J'ai enterré ça. Ses yeux bleus, d'habitude si assurés, étaient humides. Il s'appuya contre la voiture. Comme si ses jambes fléchissaient. Parfois. Je me demande ce que serait ma vie si.
Je ne pus me retenir. Ma main se posa sur son bras. Clément? Tu n'es pas obligé de. Il se tourna vers moi. Si proche que je sentais son souffle. Timothée? Je sais pour toi. Je t'ai vu. Un soir? Rentré tard du Marais. Avec cet air. Libre. Le monde vacilla. Un aveu. Une révélation. Ses lèvres effleurèrent les miennes. Hésitantes. Puis plus assurées. Un baiser volé dans ce garage banal. Sous la lumière dorée. Mon corps entier s'embrasa. Mais déjà. La culpabilité le rongeait. Il recula. Merde. Qu'est-ce que je fais? Émilie. Les enfants. Les jours suivants furent un tourment exquis. Clément m'évitait. Ou du moins le prétendait-il. Il rentrait tard de l'usine. Saluait à peine par-dessus la haie. Mais ses regards, quand nos yeux se croisaient, brûlaient d'une intensité nouvelle. Moi, je ne dormais plus. Ce baiser hantait mes nuits. Mélange de désir et de terreur. Comment pouvais-je convoiter l'homme d'une autre? Père de famille. De surcroît. Pourtant, son secret révélé m'avait lié à lui d'une façon irrémédiable. Un soir de novembre, la pluie tambourinait sur les toits. J'étais chez moi. Une bouteille de vin rouge ouverte à un bordeaux corsé. Comme pour noyer mes pensées quand on frappa. Clément? Trempé. Les cheveux collés au front. Je peux entrer? Il s'assit sur mon canapé. Les mains tremblantes. Je n'arrive plus à mentir. Timothée. À Émilie. À moi-même. Ce baiser. Il a tout remis en question. Nous parlâmes des heures. Il me raconta Lucas. Cet amour de jeunesse brisé par la pression familiale. Son père, ouvrier rigide, l'avait menacé de le déshériter. De le renier. J'ai choisi la facilité. Le mariage. Les enfants. Mais dedans. Je suis mort. Ces mots me déchiraient. Je lui confessai ma propre solitude. Mes amours éphémères au Marais. Cette quête incessante d'un vrai lien. Avec toi. C'est différent. Terrifiant. Mais vrai. Il prit ma main. Ses doigts calleux contre les miens. Un geste simple. Mais chargé d'électricité. Nous nous embrassâmes encore. Plus longuement cette fois. Ses lèvres chaudes. Son corps pressé contre le mien. Mais il s'arrêta net. Je ne peux pas. Pas comme ça. Pas en trahissant Émilie. Il partit sous la pluie. Me laissant seul avec ce vide béant. Le lendemain. Émilie vint me voir. Souriante. Comme toujours. Clément est bizarre ces temps-ci. Stressé au travail. Sans doute. Tu l'as vu? Il dit que tu l'as beaucoup aidé avec la voiture. Mon estomac se noie. Mensonge. Tout n'était que mensonge. Je balbutiai une réponse. Elle partit, ignorant le chaos qu'elle laissait derrière elle. Clément et moi commençâmes à nous voir en secret. Des promenades dans le parc voisin. Sous prétexte de jogging. Des messages codés. Chaque rencontre était une torture douce. Il me touchait avec une tendresse infinie.
Comme s'il redécouvrait son propre corps. Timothée, tu me fais revivre. Mais je suis prisonnier. Je sentais la faille grandir. Il oscillait entre désir et culpabilité. Moi. Je tombais amoureux. Profondément. Irrémédiablement. Mais à quel prix? Un soir, il m'avoua, j'ai repensé à Lucas. Je l'ai cherché sur Internet. Il vit à Barcelone maintenant. Heureux avec quelqu'un. Ça m'a détruit. La jalousie me poignarda. Irrationnel. Mais plus encore. La peur. Peur qu'il choisisse à nouveau la fuite en avant. L'hiver s'installa. Froid et gris comme nos âmes. Noël approcha. Chez Clément, les lumières clignotaient. Les enfants excités. Moi. Seul avec un sapin minimaliste. Il m'envoya un message, viens demain soir. Émilie est de garde à l'hôpital. Je vins. Le garage? Encore. Notre refuge clandestin. Il m'attendait. Une bouteille de champagne volée à la cave. Pour fêter. Je ne sais pas quoi. Nous? Peut-être. Nous bûmes. Enlacés sur une vieille couverture. Ses confidences coulèrent. J'aime Émilie. Tu sais. À ma façon. Elle est la mère de mes enfants. Mais avec toi. C'est autre chose. Une passion que je croyais éteinte. Ces mots me blessèrent autant qu'ils me comblèrent. Amour ou désir refoulé? Je le pressai contre moi. Cherchant dans ses yeux une réponse claire. Il murmura, je vais lui dire. Après les fêtes. Je ne peux plus vivre ce double jeu. Promesse fragile. Je voulus y croire. Mais le destin en décida autrement. 2 jours avant Noël. Émilie trouva les messages sur son téléphone. Il avait oublié de verrouiller. Elle débarqua chez moi. Furieuse. Les yeux rougis. C'est toi. Avec mon mari? Je niai d'abord. Par lâcheté. Puis la vérité jaillit. Elle pleura. Hurla. Il m'a juré que c'était fini. Cette histoire d'étudiant. Qu'il avait changé. Le secret de Clément. Enterré depuis 15 ans. Explosa. Elle partit en claquant la porte. Menaçant de tout raconter à la famille. Aux enfants. Clément arriva peu après. Hagard. Elle sait tout. Pour Lucas? Pour nous. Elle veut divorcer. Il s'effondra dans mes bras. Pour la première fois. Il pleura. Des sanglots profonds. Libérateurs. J'ai tout gâché. Timothée. Ma famille. Je le serrai. Impuissant. La culpabilité nous écrasait. Avions-nous détruit une vie pour un amour naissant? Les jours suivants furent un enfer. Émilie partit chez ses parents avec les enfants. Clément resta seul dans la maison vide. Il buvait trop. Ne dormait plus. Moi. Je oscillais entre compassion et colère. Pourquoi avoir attendu si longtemps? Pourquoi m'avoir entraîné dans ce chaos? Un soir, il vint. Ivre. C'est de ta faute aussi. Tu m'as réveillé. Ces mots me giflèrent. Je le repoussai. Non. Clément.
C'est toi qui as choisi de mentir pendant des années. Il partit en titubant. Le silence qui suivit fut assourdissant. Le printemps revint. Timide. Clément et Émilie entamèrent une séparation douloureuse. Les enfants? Partagés. La maison voisine se vida peu à peu. Clément vint me voir moins souvent. Le désir s'était mué en amertume. Je ne sais plus qui je suis. Timothée. Hétéro? Bi? Juste perdu? Je souffrais en silence. Mon amour pour lui se teintait de ressentiment. Avait-il seulement aimé? Ou juste fui sa vérité? Un jour, il annonça « Je pars ». À Toulouse. Reprendre mes études interrompues. Seul. Le choc. Et nous? Il baissa les yeux. Il n'y a plus de nous. J'ai besoin de me retrouver. Sans pression. Trahison ultime. Il choisissait la fuite. Encore. Comme avec Lucas. Je le regardais partir. Valise à la main. Pas de larmes. Juste un vide immense. Les mois passèrent. J'évitais le quartier. Déménageais même vers le Marais. Là, au moins, je respirais. Puis, un soir d'été. Un message, Timothée. Je suis à Paris. Pour un week-end. Peux-tu me voir? Hésitation. Colère ancienne. Mais curiosité plus forte. Nous nous retrouvâmes dans un café du Marais. Il avait changé. Cheveux plus courts. Regard apaisé. J'ai rencontré quelqu'un. Un homme. À Toulouse. C'est sérieux. Le couteau se retourna dans la plaie. Tant mieux pour toi. Il sourit tristement. Grâce à toi. Tu m'as forcé à affronter la vérité. Même si ça a tout détruit. Émilie va mieux. Les enfants comprennent. Peu à peu. Nous parlâmes longtemps. Pas d'amertume finale. Juste une reconnaissance douloureuse. Des années plus tard. Je repense souvent à cette période. Clément vit maintenant ouvertement avec son compagnon. Émilie s'est remariée. Les enfants grandissent, acceptant leur père tel qu'il est. Moi. J'ai rencontré Antoine. Un professeur d'histoire au regard doux. Nous vivons ensemble. Dans un appartement lumineux donnant sur la Seine. L'amour véritable. Je l'ai appris. Né parfois dans la destruction. Clément m'a brisé. Mais il m'a aussi libéré. J'ai cessé de me cacher. D'espérer l'impossible. Dans cette banlieue autrefois étouffante. Un garage banal a été le théâtre d'une révélation. Pas un happy end de conte de fées. Mais une vérité humaine, l'authenticité exige des sacrifices. La douleur forge l'âme. Aujourd'hui. Quand je passe en train près de Saint-Denis. Je souris. Ce voisin hétéro qui m'a demandé de l'aide au garage. Il a changé nos vies à jamais. Pour le meilleur. Finalement.